Morena and kia ora. Please take your seats. I'll do a little introduction before we actually do the formal mihi whakatau. The purpose of my introduction is really to make people aware of this element that we're doing before the conference starts. And so please have a seat. So within every culture, engagement and welcoming people is very important. There's one key word in Māoridom that we use when we greet each other, it's kia ora, and that means good health. So the purpose of what we want to do today, on behalf of Te Papa, is ensure that we maintain our good health through our welcoming practices as well. So the normal process of welcoming from a Māori point of view is to acknowledge the elements that we live in, the context of where we're living, and the history of the whenua, the land that we are on. Importantly, we also want to acknowledge those ancestors that have passed on, and thirdly, honouring our guests here today. So we do that through our Māori tradition, and we just want to embrace you all in that process. And so importantly, at the end, we normally do a hongi, which is the pressing of noses. So there's a big group of people here today. Normally we would do that to everyone, but actually because we want to maintain kia ora, good health amongst all of us, and it's not just COVID-19, it's other colds and flus, we won't be doing that. And we actually won't be doing it with our Prime Minister or the delegation up here as well. That's just to maintain good health amongst ourselves. And at the end, instead of doing the hongi, we'll actually stand and do a karakia, we'll sing a karakia together. And I just want us to remember that COVID-19 is still present, and we have lost a number of lives in our country. And remember those families that need to be comforted with the loss, but also there are still a number of people and families overseas where they have lost members of their family as well. So at the end, we will do that sort of memorial to them. So we'll just give me a moment and we'll officially start. So kia ora. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga. Kia mākina kina ki uta, kia mātaratara ki tai. E hi ake ana te ātākura he tio, he huka, he hauhū. Tūturu whakamaua kia tīna, haumi e hui e. So, e tū tātou, may we all stand. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga, kia makina kina ki uta, kia mataratara ki tai. E ia nei ana he atakura, he tiho, he huka, he hau. Tihei mauri ora, tihei mauri. Mauri ora. Nō reira, e noho tātou. Ka roa atu au ki Ahumairangi ko te maunga tērā o Kamatairangi e. Ka huri atu au ki Pukeahu tapu te ranga e tū tonu e. Raukawakawa te moana te ihi te wehi te mana o Kupe. Tēnā koutou aku whanaunga o Ngāti Tō Rangatira e. Whakawhiti atu rā ki te maunga tūpuna a Taranaki ka kī mai tērā maunga he hōnore he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Nō reira, koutou e ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangarangatanga o tēnei o wēnei motu, me ngā motu o tāwāhi, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ki a koutou te taumata o tēnei whakaminenga, tēnā koutou te Pirimia, te Kawana Tianara o mua rā, Sir Ana, tēnā, tēnā kōrua, koutou katoa ngā memba, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka mihi atu rā ki a koutou nō tēnei uri o Ngāti Tō Rangatira, Taranaki Whānui, Te Ati Awa, Ngāti Raukawa, Ngāti Tama, Ngāti Mutunga. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tukua atu rā te reo pōhirihiri atu o te iwi Māori e tū nei kimi kau ana mātou ki te mea ngaro i waihotia e ngā mātua i waihotia e ngā mātua. I waihotia e ngā mātua. With any culture that offers a greeting, whether it's local or international, there is one thing that is important, is that the offering of a greeting is done with dignity and respect. Nō reira, on behalf of Te Papa, we would like to offer you that dignity and that respect, and also that comfort of being hosted within our National Museum. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā nō tātou katoa.